Kegar Phalip, Zompapo, Yosip Chapek, Pygur, Budagyap, Rimo, Tenzin Tendar, Kituk Thang, Shimdu Niki, Kegar Tongzi Chegi Ye, Tugutsu, Ko Niki Kegar, Kadu Yimi, Sheki Yebe, Kegar La, Mixi Ki, Laktari, Tundu Yubari. Khotsu, Lakta Tugu Baham, Yangna, Shinshik Chegumin, Samlutang, Tamatir, Konila, Kegar Palipji, Sugu, Tak Chebari. Khotsu, Jaktin Shik Ke Yongwatang, Tina, Chema Lugne, Kituk Tang, Shimtuk Nila, Kegar Palip, Yakushik, Sugu Sambari. Khotsu, Cheme Tengtu, Doru Karbo Nga Dikte, Kegar Phalip, Ngune Dabushik, Subari. Khotso, Kituk Tang, Shimtuk Ki Kimla Chine, Ngansu, Kinila, Kegar Phalip Jikeryu, Yakushita Yu, Tsangwa Chirona, Shube, Kituk Tang, Shimtuk Niki, Te Yar Langte, Je, Dagzam Chebatang, Kiransu, Yakushita Sudu, Lamne, Phalip Sagu Chebari. Koniki, Tugutsor, Tukcheche, Nganiki, Mizena, Kegar Phalip Shimbu Tendashik, Ranyo Me, Labe, Kotso, Gabushita Chung. Tugunam, Nangla Loksardu, Kituki, Nga Kegar Phalip Tila, Gabuchung, Nga Kegar Phalip Jik, Ragur, Ngam Deyu. Inaha, Di Kegar Phalip, Ngoma Ina, Kawala Ang, Ser. Shimtuki, Ngala, Kegar Phalip Ngoma Shik Sadutu, Sangin, Ngarangi Kegar Re, Cheza, Kegar Phalip Shik Sogure, Inaya, Nge, Kegar Phalip Yakbu Sushiki Me, Ser. Kiruki, Tele Labure, Kale Khaya Mari, Nge, Kegar Phalip Sushiki Yu, Keranki, Tugun Kashu Chesatang, Saye Shimshu Nam, Phalip Nang Lungne Suna, Kegar Phalip Yakushik Chagire. Kelsi, Chala Yakshu, Nga Phalip Tina Lugna, Dab Nge Yaudu Jowatang, Kesi, Chu Lugna, Dab Chu Yaudu Jongi Re. Inaya, Ngarangi ki Chala Damin Kya Lukcho, Tedar Chena, Kegar Phalip Te, Dab Ge Yaudu Joyi Re, Ser. Shimtu ki, Tegar Rang Re, Ngani ki, Kegar Phalip Yakshu Shik Secho, Labde, Koni ki, Pangri Kyone, Kegar Phalip, Sugu Tadik Ansar Chebari. Koni ki, Toship Tang, Oma, Gongachi Kiryone, Nyamtu Sebari. Shimtu ki, Phalip Te, Nyebartu Ngamushik Gugire, Labde, Nangtu Chemakara Tokzam Lupari. Kituki, Tsa Tokzam Yang Gyushi Che, Labde, Tsa Tokzam Gyab. Shimtu ki, Martang, Shingdo Durma Tokzam Yang Gugire, Labe, Kituki, Shingdo Durma Gyomare, Nga Tila Gabu Me, Te Tsabla, Chura Tokzam Luktang, Nga Chura La Gabu Yu, Je Shebatang, Chura Mangbu Lupari. Shimtu ki, Nge Tena, Tadung Shakzi Nyung Chadu, Pakzil Tokzam Luna Yabudu, Labe, Kituki, Tarke Shakzi Yang Yabu Yugire, Labde, Tarka Mangbu Lupari. Shimtu ki, Tarka Yabu Yore, Inahang, Tele, Pede Debu Yabu Yore, Labde, Pede Debu Lup. Kituki,
rubashi lungna khangda du. Nyebar thu rubashi gyogire labde ruba khashi lu. Shimtu ki zizi shi gyo maritam nga zizi la gabu yu labne zizi shi ke yongde lu. Kitu ki dhiri gyuma khashi yu thi nye che duyin labde gyuma khashi lu. Shimtu ki o kel chishi de temba jedu labde num zama kang nu. Kitu ki dhir zong tok zam yu labne zong tok zam lu. Shimtu ki gyal shin chocolate temba jedu labne chocolate khashi lu. Kangdar kitu thang shimtu ni ki kegar phalep na damin na cho lu bari. Koni ki kokpa thang erma tishin sil thang ngarcha paksha chocha churship gamu chu ngangbe goso simna chinse changma lu bari. Koni ki malukbe chala chikputhini phalep yin. Khangi se na koni phalep la kapu the cham me. Koni ki tezu changma se charwa thang. Kegar phalep the shingda khulu nang shin chenpo chabari. O, tu thang kegar phalep the chenpo shida changne ngarani gyakche saye rasa re. Lab. Tene koni ki phalep the thap kangla sekbari. Tokzam jela hayang ne tuwa thang buwa thunpa ma se sida thakwa thang langpa tsubir lu yong ki yu. Kegar phalep the sek charwa ma se tokzam tsik yu. Te yar pel de khani lu yongwa thang tuwa yang thun ki yu. Koni ki ta kegar phalep the tsudu samne kangbe chilo la thangu suwar ker. Shimtu ki thugu tenchu ngani la yakbu shida che son. Che zang thare khonzo drembu la suyne phalep thi nyamdu sana khangda du. Lab. Kitu ki the yakbu du. Labne koni lakdang de de thugu zo drembu chebar chin. Thugu zo kangbe dunki dumre na zemu zishin yu. Koni ki khonzo drembu cheba thang tokzam ring abdu zene debari. Ina hang tab milekwa shila tangi shik koni ki kangbe damla lebari. Kabther phalip thangu cha yongi yoba thang tangi the phalip ki tima chorne. Up. Thir tima shimbu shik khayidu. Pelje sayu shik yobada. Ser. Kwe Timothy chok khang ne khayi yome zelbe kituk thang shimtu ki kegar phalip nyebari. Kwe gyogyu the dirdu ta thirin kipu tangsong. Ser. Tene tangi the phalip the saguchu. Kwe hamsim chimbu sebe phalip ki kini thadung chabu yinzang ko khatsikni mikne mikchu showari. Kwe de gyagwa thang kulmik tongwa so chene phalip gyakche sebe gyupa showari. Thar phalip chimbu the bet sebari. Tene kwe chu somkang tungde kyara kyore ngang chin. Kituk thang shimtu ni ki thugu chodang nyamtu zemu zechardu shine kegar phalip tempa subari. Tene kunzu lakdang jene kegar phalip the thangmu cha yume tawar yongwari. Kituk thang shimtu ki thugu cho ngani ki sube kegar phalip thungdu kerang cho gabu shida yongiri. Tena kari lu yume kyunzu tsuba chetuki mari. Ser. Tene, konzo kituk thang shimtu ki
kimla lep. Khochu par chur khangsar te kya kegar phalip thongsar me. Khituk tha shimtuk ki. Kunjo ki kegar phalip ladu. Su kherwa ina serne khangsa khangdu tsewaji. Thar zadum shiki wokdu kigen shiki ngugi gyagi yoba thong. Kwe kegar phalip gangza sebe chogo nawari. Kwe chogo la suk chenpu gyabe. Ara, aru, tinte nasu la ang. Kegar phalip ti na kari luyu na serne dugi gyab. Kitu ki pempu chung mi shenki kegar phalip la lakpa machang war shagure. Ser. Shimtu ki ngani tanki the kegar phalip sebar phangi mindu. Kesi ngani ki kegar phalip the seba yina pelcher ngara ni kyang ko nangshin chogo nane kegar yang tongye ragi yogi mare. Love. Kitu ki tega rang ri kigin khola yamache khola tinda gyure. Ina yang nga chogo togidu sagyu khari chungna yang tiksare. Yoyin kyang tada ngarang ni ki nang la sagyu khayang mindu. Changma kegar phalip nang luk charwari. Nga chogo tokpar de thupsa mari. Love. Chugu chu kerang ni semti machi. Nga zu nang la khala sena digiri. Laba thang, kituk thang, shimtu ni, kunzu thang nyamtu khala sawar chimbari. Amalaki Tuku cho khala sarindu yar losho sung. Tuku chu lamse amala tiring kitu thang shimtu ni ki kegar re. Che zang kong ni layang khala nyamdu nangro she shu. Tene kunzu nyamdu khala sebari. Kochu kituk thang shimtu ni la sha thang kuwa shokuk nguma so tebari. Khala se charje amalaki kituk thang shimtu ni la kegar phalip chik tebe koni hajang kabu chungwari. Koni ki tuku cho thang amalala tukche che shuba thang kabu ngang kim tu lokwari. Lam tu koni ki kegar la khala hajang yakbu rachung khala the sene chogo namachung labari. Koni kim tu lepkap kigen the thadung duge gyashin yu. Kituk thang shimtu ni ni khala shimbushik sagyu chungwe lulu chene nyewari. Kigen the ni dunta chik ring zadum ki woktu duge gyashin luso.